Tavaliselt me tahame muuta või mõjutada maailma. Ja see tähendab, et peab toimima mingisugune muutus või protsess. Termodünaamiline protsess on, kui süsteemi viiakse ühest olekust teiseni. Ehk toimub mingisugune muutus. Sellega tihti kaasneb energia ülekanne süsteemi ja ümbruse vahel. Mõnes protsessis üks termodünaamiline parameeter ei muutu. Nendel protsessidel antakse oma nimi vastavalt sellele, mis muutija on konstantne. Näiteks adiabaatses protsessis pöörduv entroopia ei muutu, ehk soojus ei liigu süsteemi ja ümbruse vahel. On ka isobaarne protsess, kus rõhk on konstantne. Isotermne protsess, siis temperatuur on konstantne. Isoorne protsess, kus maht on konstantne. Ja võivad olla ka teised protsessid, kus mõni muutija on konstantne, aga need on kõige tavalisemad. Kui teeme, et üks muutija on konstantne, siis see lihtsustab tavaliselt meie valemeid ja meie arvutusi. Aga me võime ka kirjutada keerulisemaid protsesse, sest mõnikord süsteemi muutus koosneb mitmest sammust. Näiteks külmutusprotsess. Külmikus kuumutusaine aurustub, et võtta soojus süsteemis välja. Siis seda ainet surutakse kokku, mille järel seda jahutatakse nii, et muutub taas vedelikuks. Viimase sammuna aine läbib paisuventiili, milles rõhk vähendatakse ja ringprotsess algab uuesti. Sageli saame kirjeldada selliseid keerulisemaid protsesse kui mitu lihtsamat protsessi, mis toimuvad üksteise järel. Näiteks üks samm võib olla isobaarne või isotermne, isegi kui terve protsessis rõhk ja temperatuur muutuvad. Ja võib-olla saab paremini mõista keerulisemaid protsesse, kui kirja panna või panna joonisele oleku muutused, mis toimuvad protsessi käigus. Iga sammu jaoks võib leida, mis oleku parameetrid muutuvad ja nende alg- ja lõppväärtused. Siis saame paremini näha, mis muutused protsessis on olulised ja mis sammud toimuvad. Tihti protsessi käigus toimub energia ülekanne süsteemi ja ümbruse vahel. Kui toimub energia ülekanne, siis ütleme, et tehakse tööd. Füüsikas ja termodünaamikas töö on energia, mis kantakse üle, kui rakendatakse jõudu, et liigutada asja potentsiaali väljas. Üldine valem töö jaoks on selline. Ehk kordame jõudu selle kaugusega, mida süsteem liigub seal väljas. Me saame ka seda kirja panna integraali kujul. Näiteks, kui lükkame süsteemi, siis jõud on kiirendus korrutatud süsteemi massiga. Sarnas valemid kasutatakse ka, kui süsteem liigub raskusjõututu. Või kui jõud on välisrõhk ja rõhk põhjustab süsteemi mahu muutus, siis see on ka töö. Jõud võib ka olla elektromagneetiline. Kui näiteks laetud osake liigutatakse elektriväljas, siis tehakse tööd. Kui kasutame siin kuulumiseadus, siis töövalem muutub selliseks. Kui aine moolide arv süsteemis muutub, siis sellega kasneb ka tavaliselt energia ülekanne. Sellist jõudu kutsutakse keemiliseks potentsiaaliks ja sellest räägime lähemalt hiljem. Temperatuuri võib ka tõlgendada kui jõud. See on sellepärast, et temperatuur on energia muutus, mis tuleb mikroolekute arvu ehk entroopia muutusest. Näiteks kui süsteem puutub kokku teise asjaga, millal on väiksem temperatuur, siis mikroolekute arv süsteemis väheneb. Ja sellega kaasneb energia ülekanne süsteemist välja teisele asjale. Nüüd märkasin, kuidas valemis võtame arvesse ainult entroopia muutus, mis on pöörduv. Entroopia tekib ka viisil, mis ei suurenda süsteemi energiat, ja sellepärast protsessis reaalses maailmas on pöördumatud. Energia ülekanne ehk töö on ainult seotud selle entroopia muutuse osaga, mis on pöörduv. Ja kui rääkida töö, siis tuleb mainida, et palju termodünaamilised parameetrid on oleku parameetrid, ehk oleku funksioonid, mis tähendab, et nende väärtus ei sõltu teest. Kuid töö on protsessi funksioon, mis tähendab, et see sõltub sellest, kuidas minnakse ühest olekust teisse. Ja lisaks tööle, energiat võib ka ülekanda koos massiga. Ehk kui mass siseneb või lahkub süsteemis, siis sellega läheb kaasa oma energia hulk. Näiteks, kui sa lisad kuuma vett tassi, siis selle veega tuleb kaasa energia ja tass muutub soojamaks. Ja nüüd tuleb siin defineerida veel ühte sõna, sest aja jooksul on välja kujunenud komme kutsuda tööd, mida tuleb temperatuuri erinevusest soojuseks. Soojus on energia ülekanne, mis tuleb entroopia muutusest. Ja seda seos soojuse ja entroopia vahel võib näha termodünaamika teise seadusest. Nagu valmis saab näha, soojus on temperatuur korrutatud entroopia muutusega. Ja jälle siin on pöörduv entroopia muutus. Ja seda valmid võib ka kirjutada integraali formis. Ja siis me saame näha, et tegelikult soojus on lihtsalt töö,
teisin imega. Ja nyt vaatimme parhaassa, missä toimuvat periselus, mitä me saamme kirjoittaa termodynaamillisen prosessina. Näiteks on sisäpölemismoottor. Moottoris vai kolbis kyttys pöletetakse ja seletettu röhk kasvaa kolbis ja se panee kolbi liikkuma ja sitä kolbi työ tekemä. Teine näitä on tuuli. Tuul annab oma kineetilis energia tuuliku tiibadele ja se panee tuuliku pöörlema ja tuuliku sees pöördumis muundutakse elektriks. Materiaalide muutused või keemilised muutused on ka termodynaamilised protsessid. Näiteks teematiga. Kui me võtame süsiniku ja paneme kõrge rõhu alla, siis see süsiniku struktuur muutub ja moodustab teemanti. Isegi elektrilised seadmed, näiteks päikesepatareid, saab kirjeldada termodynaamilise protsessina. Päikeses patareis fotonid tekitavad pooljuhtivas materjalis elektroni auke. Nende aukude keemiline potentsiaal paneb elektroni liikuma tootes elektrit. Kokkuvõttes, kui toimub oleku muutussüsteemis, siis ütleme, et on toimunud termodynaamiline protsess. Ja selle protsessiga taliselt toimub energia ülekanne, ehk tehakse tööd või massisene või väljub. Ja on mitu erinevat viisi, kuidas seda tööd saab teha.